Nou pe akeyir lor nou plato Khushal Lobine, lider de Nouvo Demokrat, donk enn de bann alie o sin de lalians gouvernmantal. Khushal Lobine, bon apremidi. Bon apremidi, Nawaz. Bon apremidi, Mervyn, e tou bann oditer de Radio Plus. Enn tipe boner, mo ti pe dir ou, mo'nn al de prize giving zordi, kot mo extrememan fier ki bann lekol la, zot pe konsiantiz zanfan, pe fer ekout Radio Plus, pe dir ena sa emision lor ladrog, sansibiliz dimoun, Radio Plus pe et ekoute dan sa de lekol kot mo'nn al donn prize giving. Donk, mo salie Radio Plus pou sa linisiativ la. Mersi. Donk, objektif kelkepar atin, parski sa viz a sansibiliz sirtou bann zenn. Khushal Lobine, kan nou pe koz ladrog, ena boukou kiksoz pou koze lor ladrog. Me ena bann zafer bien sinp ki nou tann le sitwayin lambda koze, ou dan sirkonskripsion nimero 15, mo dan sirkonskripsion nimero 15, kouma ou kone, nou tou kone kot vann ladrog. Me dimoun dir, be lapolis pa kone. Ki fer, ki pe arive? E sa, li la depi plizier zane. Kouma dir, li paret, kouma dir, lotorite inpwisan. Ou gagn, kouma dir, exakteman. Ou gagn, kouma dir, enn latitid dinpinite, ki, kouma dir, li enn zafer normal. Li vinn kouma nou dir, nou dan enn narco state. Savedir lekonomi la pe roule avek larzan ladrog. Li pa enn mo for pou nou dir ki Moris, nou enn narco state. Parski efektivman, mwa, antan ki enn om de lwa, mo kapav dir ou, me pei la, li, kouma dir, ou ena enn lekonomi paralel. Kan ou get bann astis, lafason ki lamafia opere pou vann ladrog dan pei, ki li kanabis, ki li leroinn, ki li kokainn, ki li ladrog sintetik, me se extraordiner pou enn ti pei kouma Moris. Kot ou pena frontier, ou antoure avek delo, ou kapav rant zis par bato, zis par avion. Donk, sa kantite ladrog ki ena dan sa pei la, me Moris se enn narco state. Donk, enn de bann priorite ki nouvo gouvernman ena, kan nou finn al ver lepep, se konbat enn konba asarne kont mafia ladrog, me osi pou reabilit bann dimoun ki pe sonbre dan ladrog. Mo pe ekout Mahend Gungapersad pe koz lor bann problem ki gagn dan bann lekol, ou finn evok sa, li. Pou mwa, dan lasirkonskripsion, ena, mo pa pou mansionn non lekol, ena bann zelev katriem, zot paran met ladrog dan zot tant, amenn dan lekol, pran tant, kit avek lot kamarad, li ale koumsa. Zafer la ale pandan 4 mwa, 5 mwa. Katriem, hein? Dan katriem. Ki laz nou pe koze la? Donk, katriem, se kwa, zanfan 8 an? 8 an, 9 an. 8 an, 9 an. Kot zot paran pe fer zot vinn bann mil, pe fer zot sarye ladrog, amenn dan lekol, pe fer lesanz dan lekol. Donk, se extrememan grav kan ou'nn ariv enn sitiasion parey. Mo gagn enn ka, enn mama vinn get mwa dan mo biro, avoka, dir mwa, "Met, be, mo garson inn vinn avek mwa, be mo ti anvi ki ou koz ar li, parski mo trouv li, gramatin li sorti, li abiy bien, li vinn lakaz, li tir rasion, nou viv bien, me mo pa kone ki travay li fer." Garson la dir so mama, "Res deor, mo pou koz ar met." Li rant dan mo biro, dir, "Met, pa ankoler, mwa mo enn zoke, mwa." Dan langaz, dan nou zargon, zoke, enn zenes. Li ena 19 an, 20 an. "Mwa enn zoke, mo gagn 3500 par zour. Mo travay zis 2 zertan, 3 zertan. Donk, samem tou mo ena pou dir ou, mo pe tir rasion dan lakaz, mo fami viv bien, mo pena nanye plis ki pou dir ou." Alor, ki mo pou dir sa mama la, la? Ki ou dir sa mama la? Se sa lasitiasion. Mo'nn donn ou enn sitiasion dan lekol, kot zanfan 8 an, 9 an pe fer trafik ladrog, pe sarye ladrog, pe amene. Mo pe montre ou enn zenes ki li gagn 3500 par zour, travay kom zoke. E se kan mo pe dir zoke, se pa zoke lekours, sa, hein. Dan zargon, zot kone ki apel enn zoke. Bann mil, hein. Me, Khushal Lobine, nou ena institision, nou ena arsenal legal, nou ena tou. Problem la kote? Inkonpetans, koripsion, kifer? Le problem zeneralize, Nawaz. Li zeneralize. Li inkonpetans, li mank dinisiativ, li mank de volonte politik, li mank infrastriktir, li mank selil familial, li tou. Ladrog, se enn fleo nasional. Si mo kapav dir, li enn fleo global. Me si nou get li dan kontex Moris, li enn fleo nasional. Kan ou get bann statistics, kan ou get Moris, nou premie dan ladrog sintetik dan Lafrik sibsaharienn. Li extrememan, extrememan, pou enn ti pei, 1.3 milion. Wi, extrememan inkietan sa. Mem zafer pou leroinn. Ou dir pena volonte politik. Pena volonte politik. Donk, ou rekonet sa antan ki enn politisien. Bien sir, pena volonte politik. Mo pa pe dir ou. Mem avek laktiel gouvernman? Non, me li pran ou letan. Avek volonte politik, sa ve dir kwa? Sak dimoun ki alatet sa pei la, ki li dan lepase, ki li prezan, nou ena enn devwar moral pou tir nou bann zenes ladan. Lakoz samem linisiativ sa enn gouvernman la, kan nou vinn avek sa komision ki pe met an plas la, ki pe vini insesaman, Premie Minis, mo sir, pou anons li, inn fini met dan le bidze, avek Sam Lauthan a so latet, avek enn dokter Suleiman. Aparaman, pe nom le board demin dan kabine. Demin. Donk, sa, se enn linisiativ extrememan louab a sa gouvernman la pou konbat problem ladrog. Parski la, ou pe al atak li dan so lasours. Misie Sam Lauthan, li ena enn track record extraordiner. Dokter Suleiman. Suleiman, li osi parey, parski ladrog, li va de per avek reabilitasion. Parski ou'nn gagn boukou bann sant ki pe finn mete de gos a drwat, ki pena enn kad legal, ki swadizan pe lager kont konba ladrog. Me se pa sa lasolision. Reabilitasion pa savedir ki ou pe al fer, ou met enn ta lalwa dir, bann penitans. Par exanp, mo ena boukou bann ka, ou gagn bann dimoun, wi, mo pran li direkteman, li met dimoun fim mas, fim kanabis. Li ariv ler pou lev lipie lor sa zafer la. Mo kapav dir ou, mo pa bizin get statistik, lor 10 zenn ki ou zwenn, wit inn fim kanabis ladan. Donk, inn ariv ler pou nou kapav gete, parski sa zenes la. Legalize. Legalizasion. Mo pa pe dir legalize, mo dir depenaliz. Depenaliz konsomasion. Sa vedir si enn konsomater avek sa. Par exanp, me lapopilasion divize lor la. Enn zenes, 19 an, 20 an, ou'nn gagn li, inn al fim enn ti zafer. Sa rant dan so moralite. Sa zanfan la pa kapav al liniversite la. Sa zanfan la pa pou gagn travay la. Tou travay demann enn sertifika de karakter. Me aparaman, li fer enn travay a so nivo, non? Li pa res dan so sertifika moralite. Dan lapratik, tel n'est pas le cas, Nawaz. Li vini, li ankor rant dan ou sertifika, ou bizin ekrir prezidan, ou bizin gagn gras prezidansiel, li enn ta prosedir, sa zanfan la, si li bizin parti, li met tousala fisie, donk ou pe fini lavenir sa zanfan la. Donk, kelkepar, pou konbat ladrog, nou bizin kapav rod the lesser evil. Anfin, mwa, mo pa enn exper ladan. Mo ni bwar, ni fime, mwa, Nawaz. Mo pa fime, mo kont tou dimoun ki mem fim kanabis. Me selman, mo pa finn trouv enn dimoun ki fim kanabis, ki finn tonbe kouma enn zonbi, kouma ou pe trouve dan bann video la, ou finn agresif, ou'nn al touy zot mama, koup zot mama an bout, inn trouve dan Riverside kot mwa, koup li, zet li, apre al dir lapolis mo mama missing, mo pa'nn trouv personn ki konsom kanabis ki finn al fer sa bann atrosite la. Donk, kelkepar, nou bizin get the lesser evil. Wi, tousala li bon, me mwa, mo bizin, mo insiste lor rol nou bann institision, sirtou lapolis, ladsou. Nou pe sezi ladrog par miliar. Hein, Pravind Jugnauth ti pe dir sa, sak semenn li ti pe dir sa, konbien miliar ladrog. Me selman ladrog la kontign rantre. Alor, lakestion se, eski nou pe may dimoun ki bizin? Nou pe may bann paser, nou pa pe may sa bann dimoun ki alatet la, bann komanditer, bann baron, nou pa pe kapav blok zot finans. Me se koumsa nou pou perdi sa batay la. Mo dakor ar ou, Nawaz. Remark enn zafer, ou trouv the trend inportasion ladrog inn sanze. Mintnan, li vinn depi Langleter. Nou pa ti ena sa. Ou tann dir vinn depi Lafrik di Sid, depi Madagaskar, depi Lenn. Zordi ou pe gagn trend, ou finn gagne resaman la, li pe vinn depi Langleter. Ou ti gagn pe vinn depi Thailand. Donk, ou pe gagn mintnan bann trafikan ladrog, bann inportater ladrog dan Moris, bann exportater ladrog lor Moris, zot pe servi tou kalite astis. Donk, premierman, ou bizin ekip ou bann dimoun, ki li ladwann, ki li Anti-Narcotics Bureau de la MRA, ki li ladsou, ki sa nouvo komision ki pe vini la, ou bizin ena lekipman. Enn gard kan ou get li, enn dimoun dan ladsou kan li ale. Ou'nn deza trouv bann gard ladsou, inn fini mor lor sime. Zot mal ekipe. Ou bizin enn lekip. Me sa ki ekeran ladan, sa ki ekeran, nou pa pe met mwayin finansie. Get Mahen Gungapersad, li pe plegne, li pe dir ou li pa pe ena ase bidze, li pena ase resours, lapolis pena ase resours. Me si vreman nou ena enn volonte politik, nou bizin met bann resours. Mo dakor, ou bizin ena volonte politik, Nawaz, e ou bizin get enn kout ki sistem nou ti ena dernie 10 an. Mo pa pe al ver politik lor la. Ou finn gagn le skandal de reward money. Ou'nn get sa, enn gro skandal sa. Wi, wi. Sa se zis ki ou pe trouve, tip of the iceberg sa. Enn kote ou pa kapav dir ladsou, ladsou pena mwayin, me selman lot kote, tip of the iceberg, ou pe koz par santenn de milion de roupi ki al kom reward money. Mo ena enn kestion ki pe vini adrese o Premie Minis sa semenn la, lor la. Ena enn lanket FCC, mo trouve. Donk sa, se enn problem. Aparaman, bann zot latet dan kazern santral pou tonbe ladan sa. Sa enn problem extrememan grav, extrememan profon. Sa vedir ki pe arive? Ou gagn enn establishment ki pou al sekwe la. Sa vedir ou pe trouv enn institision ki, kouma mo pran li dan mo Pravind Jugnauth, finn gangrene par mafia. Sa vedir mafia finn infiltre partou. Li vinn kouma sa bann fim ki nou gete, NCIS la, mem zafer la. Donk, kan ou ariv a enn sitiasion parey, Nawaz, sa vedir ou pa bizin zis volonte politik la. Ou bizin enn elan nasional pou kapav al ras sa move lerb la. Parski li fini rant partou. Bizin netwaye. Li vinn parey kan ou plant gazon, ou gagn sa bann ti lerb, seki rantre la. Li kouma toupi la, ron, ron. Wi. Ou tire, li vini, ou tire, li vini. Samem ki inn arive dan sa pei la. Li pa zis volonte politik bizin. Taler la, elan nasional. Gavin Glover ti avek nou, nou soulev sa kestion de reward money la. Pena okenn kontrol lor la ou. Ki ou prekonize fer lor la? Met enn kad legal pou kontrol reward money? Parski seki arive la, se le komiser de polis ki donn, ki signe, ki donn approval pou sa bann reward money la. Apre, nou pa kone kouma li distribie sa. Be, ekout, nou pou bizin ena enn mekanism ki pou kapav ena checks and balance. Ki mo fer ar sa reward money la? Par exanp, kouma mo tir enn sek mo peye? Kisannla otoriz mwa pou pey sa? Kifer mo pe bizin pey sa? Lor ki kriter mo pe pey sa? Ki guidelines mo ena pou mo pey sa? Ou pena nanye, ou dan lopasite konple. Dime mo enn kamarad avek Nawaz Noorbaksh, be li kone ki mo vinn biten, mo pe pran lexanp, hein, pe amenn enn zafer, mo dir, be Nawaz, korek twa, nek tip, mo fer enn sek, mo donn twa. Apre, lerla, dime nou kas fann deor. Parski mo'nn deza koz avek bann kontak ladsou, zot dir mwa, kan zot pe bizin pey zot bann informater, zot fini tom dakor lor enn pri, zot fer zot bann bos kone, me selman zame zot gagn sa montan la, me selman, par kont, zot pa kone ki kantite pe dekese vremem. Ekout, mwa, mo ena mo lopinion personel lor reward money. Mwa, mo dir, si enn ofisie de polis, li pe travay pou lepei, li enn patriot. Me mo pa konpran sa konsep de reward money la. Mo pa konpran. Mwa, mo panse bizin revwar tousala. Si bizin enn kad spesialize, parey kouma pe fer sa komision la. Si bizin pran so bann prop ofisie, ou bizin donn zot enn saler desan, ou bizin donn zot enn sekirite danplwa, ou bizin sekiriz zot bann fami, ou fer li. Wi. Me kan mo pe lager kont konba ladrog, eski mo bizin al get sa, be, ki travay mo bizin fer parski mo pou gagn reward money pou mo al sov bann dimoun, al touy bann inosan dan sa pei la? Nou kone ou pena boukou letan, me ou dakor ki ena enn lien direk ant politik ek ladrog, trafikan ladrog? Be, nou finn trouve dan komision ladrog. Wi. Nou finn trouv Viren Peroumal depoze. Nou finn trouv plizier bann dimoun ki net finanse par bann baron ladrog. Me kouma nou adres sa? Adrese, premierman, ou bizin enn letik personel. Le politisien an kestion, li vinn parey kan ou apartenir a ou pei, ou enn patriot. Le politisien, si ou vini pou servir lepep, ou bizin enn etik personel. Me ou poz kestion lor finansman ki ou gagn dan ou kanpagn? Wi. Mo pa gagn okenn finansman personn, mwa mo kapav deklar li lor ou plato. Mo profesion finansman e mo pa fer okenn kes ladrog, mwa. Mo enn avoka dafer, mo enn corporate lawyer, mo fer kes sivil. Mo pa fer kes kriminel, ni kes ladrog. Donk, mo finans mo prop kanpagn. Pou kanpagn politik, ou pa pran donasion a personn? Mo pa pran donasion a personn. Mwa, mo pe dir ou lor plato, parski kifer, mo roul mo biro depi 2019, e dan mo kanpagn, mo pa'nn depans boukou larzan, mwa. Mo biro, li opere 24/7, asterla, li opere 24/7. Mo ena mo prop lakwizinn, mo ena mo prop volonter, e mo ena boukou mo bann kamarad dan laprofesion legal, zot vinn ed mwa lor terin, zot finn pran bann responsabilite pou mwa. Donk, mo pa, lakwizinn, fer dite, kafe, ou pe dir. Wi, mwa, mo pena bayer de fon, mwa. Lakoz sa, mo lib, mo kapav koz seki mo kapav koze. Wi, mo interpel ou kouma enn avoka, pou kas lerin mafia ladrog, kouma nou dir, bizin blok zot finansman, me taler la, Gavin Glover finn dir li, me fode kas sa Moris, hein, kas sa an deviz aletranze, sa bann audit trail la, ena pretnon, ena tou, li paret ase konplike. Wi, ou pwin tre pertinan, Nawaz, parski li extrememan konplex. Krim finansie, li lie avek ladrog, li lie ar larzan teroris, hawala money, extrememan konplex pou konbat. Moris, mo kapav dir ou, ou ena tre pe danketer ki ena bann abilite pou kapav fer li, parski ou pena lekipman. Ou pena bann software aproprie pou fer li. E ou lanket pran tro boukou letan. Kifer nou pa amenn anketer etranze? Bizin amene. Mwa, mo panse, dan limedia, ou bizin amene. E ou bizin ena, parey kouma enn drug court, ou bizin fer. Wi. Enn Financial Crimes Commission Court, ou bizin fer, ou pa bizin enn sinp divizion, ou kone kan kes al lakour komie letan li pran. Donk, ou bizin enn drug court spesialize pou zafer ladrog, ou bizin enn Financial Crimes Commission Court spesial pou krim finansie, lerla ou pou trouve travay la pou deroul. Me mo trouv, ou ena osi enn lakour, enn investment court ki pe vini, ki pou osi kapav get boukou sa bann laspe la. Donk, mo panse, enn, moderniz nou larsenal legal, se pa zis fer, kouma dir, represion lor dimoun, non. Ou bizin reabilit dimoun, me ledikasion, seki ou pe fer, Nawaz avek Mervin, avek Radio Plus, seki ou pe fer, seki nou manke dan Moris. Nou pena kominikasion. Ou al dan kwin e rekwin pei, kan ou trouv sa zafer la pe deroul normalman. Mo demann mwa, bizin angaz bann ONG, lasosiete sivil, bann sosiokiltirel, dan plas ki zis apel politisien, onor zot, me hard ar zot. Nou bizin desann lor terin, al travay, al netway pei, al sansibiliz dimoun lor terin ki problem ladrog, li grav. Ou, Nawaz, kot ou mem ti ena enn laboutik laba, an plin lazourne, Enn zenes inn rantre, inn atake, inn kokin, inn ale, e li enn zafer toulezour. Ou kone boutikie la ki fer aster, kouma zenes la inn vini, li tire, donn li. Zis pou li pa et agrese, zis pou li pa kokin. Donk, pa tou zafer ki pe et raporte. Lakoz, kouma mo dir ou, sa zafer la inn gangrenn pei la. Tel est le cas, kot mwa dan Kan Foukro, bann la vini, zot zet enn dimoun, parfwa li galoup dan landrwa la pandan de zour. Wi, me, kan so nisa fini la, li ale. Wi, sansibilizasion nou touzour kapav fer, me sa ki pe paret vreman grav la, se ki zafer la gangrene alatet. Alatet. Dan bann institision. Me sa, bizin tap enn gran kout karser la. Ena enn gro, gro kout karser, le gouvernman, lasosiete sivil, le sitwayin, le paran. Le paran. Kone parfwa, kone nou, kan nou ti zenn, Nawaz, kan ou papa dir ou asiz la, ou asiz la, kan fami vini, ou diboute, kan li fini ale, lerla ou kapav bwar enn ti Pepsi ou sa enn ti gato. Me nou pena li aster la. Ouais, le respect. Donc, le respect, le respect, la contribution du parent dans élever ses enfants, inportan. Portab, par exanp. Portab, ou pa pou kapav anpes enn zanfan pran portab. Me si ou fer ou zanfan sur le bon chemin, le droit chemin, lakoz samem pou mwa inportan, Mahen Gangaparsad, mo finn dir li, ou bizin introdwir civic education depi pre-primer. Ou bizin introdwir enn ledikasion kot dimoun la kone ou konstitision ki ete. Dimoun la pa konn konstitision, li pa konn so drwa, li pa konn valer enn demokrasi, li pa konn valer enn repiblik, li pa konn valer et enn bon sitwayin. Donk, lakonstitision e civic education, depi pre-primer, ou koumans li etap par etap, ou edik ou zanfan. Me sa lien insestie, kouma Mervyn inn evoke taler, ant lapolitik e trafikan. E la, li vinn enn gro problem. E dan sa pei la, inn gagn bann depite avek ladrog. Nou konn tre bien, Amsterdam Boys. Amsterdam Boys. E sa, se alepok. Me zordi, petet, ena boukou bann boys e bann girls. Kapav. Mo sir ou pou dir mwa, ou pa pou met lame lor dife pou bann lezot politisien an aktivite, petet dan parlman. Mwa, mo panse, mwa, mo panse, si le devoir, pena okenn transparans lor finansman ki zot gagne. Lakoz samem, li du devoir du chef du parti, li du devoir des partis politiques, kan ou pe donn tiket dimoun. Parey kouma nou, dan profesion legal, nou fer world check. Enn dimoun vinn get mwa, li anvi investi dan Moris. Li retenir mo servis, mo fer enn world check lor li. Mo get enn kout ki ena lor sa dimoun la. E la, mo dir li, non, sorry, ou pa pou kapav investi dan Moris. Parey, enn politisien, ou bizin get so background, ou bizin get so credential, ou bizin gete si li rant dan politik pou fer biznes, rant politik pou loner, rant politik pou servi pei. Donk, tousala, se enn zafer ki ou bizin fer. Lezot pei fer li, hein. An Inn fer li. Oubien pou fasilit bann biznes sal. Ben, exactement. An Inn, an Amerik, an Angleter, an Lafrans fer li. Mo panse Moris bizin fer li. E le parti politik, me osi lasosiete sivil, bizin fer sa lexersis de world check. Ou bizin check ou bann politisien so credentials avan ou avoy zot dan parlman. Lakoz samem sa drwa de vot la, li sakre sa. Fode pa nou vot zis sinbol. Ou bizin vot dimoun la isi. Li inportan sa. Me ou panse ki nou arsenal legal li adekwa? Pena nanye pou ranforse, bann nouvel lwa pou introdwir? Mo panse nou kapav amelior li, me mo pa panse nou ena gro lazou pou fer avek le Dangerous Drugs Act. Petet nou bizin rann li enpe pli aksesib, ouswa nou bizin kapav reklasifie sertenn ladrog, par exanp, sintetik, li pe evolie dan enn fason extraordiner, ou ena bann crystal meth, ou ena bann ladrog ki pou vini, ki li nepli ladrog. Li parey kouma lepok lontan, Subutex. Lerla li vinn enn ladrog. Donk parey, get kouma kanabis, ganja, li pa ti enn ladrog lontan. Amerikin, li ti partou. Amerikin pou touy kanabis avek ganja, li bizin promouvwar wiski. Me lerla li pous wiski, lerla li fer kanabis vinn enn ladrog. Tousala, se commercial business osi sa. Me antretan, Khushal Lobine, ki nou fer, parski li paret ki zordi, ninport ki ler, ninport ki moman, enn zanfan oubien ninport enn voler, li kapav rant dan enn lakaz, li touy enn dimoun vilnerab zis akoz 100, 200 roupi. Nou konpran, pou ena lazans ki pou dirize par Sam Lauthan la. Me fas a sa danze ki pe get lasosiete zordi la, ki nou fer? Bizin enn effective policing, non? Mwa, mo panse, nou bann kamarad polisie ki dan SMF, laba, li bon ki zot al fer letour gymkhana toulezour, keep fit. Mo panse inn ariv ler. Fer zot travay enpe. Bizin travay. Nou bizin met sa bann dimoun la, sa bann espes komando, bann ki well trained la. Ou bizin, si bizin met kagoul, ale, desann, bizin. Mem dan enn leta demokratik, ou bizin fer li parski nou ena enn irzans nasional pou konbat ladrog. Parski ena dir ou, ah, dan enn demokrasi, ou pa kapav montre ki ou dan enn leta polisie. Li pa enn leta polisie. Nou ena enn konba pou gagne. Nou ena enn war against drugs. Donk, nou bizin met nou bann dimoun, SMF pa pou kapav asiz dan kazern laba, dan gymkhana. Bizin ale, bizin al dan bann kwin, nou kone Karo Kaliptis. Mo pa pe pinpoint okenn rezion. Mo kone dan mo landrwa, dan nimero 15, dan Kan Foukro, kot ena. Me, an tout inpinite, dimoun la fer li. Me lapolis pou bizin pran so responsabilite. Mo espere le nouvo komiser de polis pou kapav met bann efektif dibout. Le SMF pou vinn a la kontribision de sa nouvo agency la, pou nou kapav amenn enn konba san mersi kont mafia ladrog ki finn fini gangrenn sa pei la. Tre bien, mersi boukou, Khushal Lobine. Mersi, Nawaz.